taddart. Ttxemmimeɣ da, lɛeks ẓerreɣ di ssinima, akken les artistes imaṣriyen ḥemmleɣ. Alors, ddmeɣ-d Ɛimad Ḥamdi, Kamal Cnawi. Alors, Kamal Ḥamdi. Donc, telliḍ tettqellibeḍ ɣef pseudonyme. Ttxemmimeɣ da, lɛeks ẓerreɣ di ssinima, akken les artistes imaṣriyen ḥemmleɣ. Alors, ddmeɣ-d Ɛimad Ḥamdi, Kamal Cnawi. Alors, Kamal Ḥamdi. Alors, tina tekteb, kini ddmeɣ-d les pseudonymes n les artistes égyptiens, Ɛimad Ḥamdi, Kamal Cnawi. Alors, nettat tekteb, mi tewweḍ, les programmes, imi tteffɣen-d kul ssebt, ad d-taɣeḍ ajernan, tafeḍ programme télévision, kda, kul ṭṭiseɣ ara azekka-nni ad d-iffeɣ ujernan, ad d-iffeɣ yisem-iw. Alors, ass n ssebt, ur ṭṭiseɣ ara, lliɣ ṣṣbeḥ, ufiɣ win akken izuzun les journaux en face n wanda zedɣeɣ, ruḥeɣ ɣer ajernan, smuquleɣ, kda, ufiɣ belli tekteb D ṛṛay-ik a Si Meẓyan, opérette de Kamal Ḥemmadi. Alors, nekkini nwiɣ Kamal Ḥamdi. Teqqim akken Kamal Ḥemmadi. Tselkeḍ. Ḥku-yaɣ-d timlilit-inek akked Lɛenqa, akked taɣect-nni. La, mačči ala Lɛenqa, tura nekkini mi d-wwḍeɣ akken ɣer dagi, avec Rabiɛ Buɛlam, avec Ɛli Ɛebdullah, abad akk ssneɣ, ufan belli ɛejben-ten imeslayen ketbeɣ. Ketbeɣ aṭas i yiɣennayen. Mbeɛd fkan-iyi-d une émission, ad nesɛeddi taɣect n Ɛlawa Zerruqi neɣ n Sliman Ɛazem, nekk ad ketbeɣ le sujet le même. Ihi, imir-nni, Bertuzan, nesɛa yiwen studio kan. Nekk ad xedmeɣ l'émission-inu deg-s une demi-heure, xedm-itt deg Nabila, ma la tettwali ad sellmeɣ fell-as. Mbeɛd ma nfuk, ad d-ikcem win nniḍen, ikcem-d l'orchestre iman-is, lweqt-nni, yesselḥuy-it Lḥaǧ Lɛenqa. I nekkini ad sɛeddiɣ yiwen uɣennay, alors le sujet-nni, ad ketbeɣ fell-as isefra. Yiwwas Lɛenqa, yebded walaɣ-t ibedd-d dinna, sɛeddaɣ l'émission-nni mi d-ffɣeɣ, yenna-k a mmi imeslayen-agi i d-teqqareḍ, wi ten-ilan? Nniɣ-as inu. Imuqel-id akka mecṭuḥ, yenna-k à ton âge? Nniɣ-as oui. Ddurt-nni d-iteddun daɣen yusa-d. U nekkini daɣ sɛeddiɣ l'émission, mi t-walaɣ iwweḍ-d ad ttergigiɣ. Yenna-k mi fukeɣ, yenna-k a mmi yya ɣer da. Tetḥeqqeḍ isefra-agi teqqareḍ inek? Nniɣ-as, yenna-k i lukan ad k-d-fkeɣ un sujet, ad txedmeḍ fell-as? Nniɣ-as oui. Yenna-k ccɣel sujet-nni n taɣect n Meṣṭafa Mmi, ya abi abi. Terriḍ-d la réponse? Nniɣ-as oui. Yenna-k ad ttekleɣ fell-ak. Ruḥeɣ. Kemmi din akkenni, ugreɣ ad amneɣ, am akken ad ttarguɣ. Un monument am winna, ad d-ini yiwen am nekkini akkagi. Nebda nnuba, arma atan yewweḍ-d. Bded dinna, da, fukeɣ l'émission, ad ikcem, da, s-attan a ɛemmi lḥaǧ, yenna-k ɣer-as-id. Ɣriɣ-as-id, yenna-k ɛawed-as, ɛawdeɣ-as, iḍebbeq-itt daxel-is di la petite poche-agi, yesself-iyi-d akkagi, yenna-k kečč a mmi ad iḍul ubrid-ik. Mbeɛd, asmi tt-iɣenna, yenna-yi-d aql-i ad seǧǧleɣ, ad iliɣ di Aletti, kra n studio, la maison de disques. Yenna-k ad tḥedreḍ, ruḥ ad ḥedreɣ. Alors, ixdem-as lmusiqa, ad tt-isɣenni, am akken ur umineɣ ara belli nekkini ad as-ketbeɣ yiwen, oui, lakin tettɛawad lmusiqa. Nekkini xedmeɣ-as avec six couplets, tsiɣen-as avec quatre couplets. Mais scène de couplets sur la conclusion. Xaṭer iẓri-w iɣleb leḥmali, ul ixaḍ dima yeḥzen, ddunit teqqel-iyi d ilili, si lɣiba-k a mmi ɛzizen. Mais il y a la conclusion. Teqqar ul-iw fell-ak yesfafa, ketrent fell-as tlufa, terziḍ fell-i di tnafa, tesfeḍ-iyi imeṭṭawen. Ya rrbeḥ-iw s Lmeṣṭafa, a lexyar deg yismawen. Tagi, mazal ttɛawaden-as, aṭas i s-iɛawden, mais yella yiwen uɣennay ad as-iɛawed akken bɣiɣ, au complet. Très bien. Ttwaliɣ daɣen amkan la radio, aṭas n lecɣal i, aṭas i tefkiḍ i radio-agi. Nettat aṭas i d-tefka, ifennanen-agi daɣen, tawacult-agi ifennanen aṭas i d-fkan. Tufiḍ, Ur si nnṣib-ik dinna, tameṭṭut ukud tzewǧeḍ, umi tesḥefḍeḍ taqbaylit? La, la, uɣaleɣ, yeɛni tamɛict-iw d ṛṛadyu. Tirga-inu la ttxemmimeɣ ɣef waya. C'est-à-dire, ḥemmleɣ théâtre, ḥemmleɣ les chansons, ḥemmleɣ la poésie, ḥemmleɣ, alors, umbeɛd ufiɣ-d j'ai plus le temps ad xeyḍeɣ. Alors, ketbeɣ aṭas n riwayat, ketbeɣ, fkan-iyi les émissions, Lesrar n ddunit, Lfen d ifennanen, ayagi d ajdid, xedmeɣ-tent i ṛṛadyu, ufiɣ-d iman-iw din i d axxam-iw. Bɣiɣ ad iyi-d-teḥkuḍ amek i temlaleḍ akked tmeṭṭut-inek, bɣiɣ ad ẓreɣ aussi di zzman-nni, di lweqt-nni, est-ce que ishel i yiwen ad k-yini ad zewǧeɣ akked tfennant? Non, ur yelli ara deg uqerruy-iw bac ad zewǧeɣ akked tfennant. U kulci yusa-d, kulci yusa-d ur bniɣ ara fell-as. Usiɣ-d ad xyaḍeɣ, nniɣ ad ruḥeɣ, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer Wehran, ad kemmleɣ leqraya, lexyaḍa. U mbeɛd qqimeɣ, kemmleɣ-as di Lezzayer, mbeɛd nniɣ-as ad kemmleɣ lexyaḍa, finalement maleɣ ɣer ccna, maleɣ ɣer riwayat, wakkagi, lliɣ ttxiḍiɣ di Bab Lwad. Et en face tella yiwet teṭbibt. Taṭbibt-nni txeddem ɣur-s yiwet teqcict, tettawi di tilifun, secrétaire. Et puis, nettat tebɣa ad tuɣal d tafennant. Eh ben, nnan-as wid yessnen dinna, ma d-walin, nettat kul ma ad teffeɣ ad d-muqel. Nnan-as, aqcic-agi d afennan. Eh ben, kul ma ara d-ffɣeɣ, ad tt-id-afeɣ, ad s-ttraǧu, ad d-tini, ad saluer. C'était belle, maɛlic. Yiwwas tesɛa lkuraj, tenna-k, monsieur, monsieur, bɣiɣ ad k-hedreɣ, tenna-k, nnan-iyi kečč d afennan. Nniɣ-as, non, tabaɛeɣ lfen, mačči d afennan, afennan iwɛer lḥal. Tenna-k, ur ak-bɣiɣ ad walaɣ d tafennant. Nniɣ-as, acu tebɣa ad, tenna-k, ad cnuɣ, ad metleɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ d tafennant. Nniɣ-as, déjà, comme j'ai commencé à faire du conservatoire, ur ttruḥuɣ ara. Nniɣ-as conservatoire, tenna-k acu n conservatoire? Nniɣ-as ad tkecmeḍ, ad tḥefḍeḍ ccna, ad tḥefḍeḍ. Tenna-k ur ssineɣ ara, nniɣ-as tura ssneɣ imeddukal-iw qqaren di conservatoire, am d-awin, am d-iniɣ. À partir de demain, ma mliliɣ, am d-iniɣ. Ad tedduɣ ɣer texxamt-iw, mlaleɣ-d Muḥemmed Slim, il est vivant, ad slimeɣ fell-as. A Muḥemmed Slim yeqqar, acu yenna-k, yeffeɣ seg ur ɛeddiɣ ara, yeqqar ɣur Ǧlul Bajerraḥ, ttemtil. Nniɣ-as, Muḥemmed, tella yiwet teqcict txeddem en face n wanda ttxiḍiɣ, elle est belle et tout ça, tebɣa ad tuɣal d tafennant, yenna-k ad tekcem Ǧlul Bajerraḥ, ad s-tnadi tilawin, ulac. Yenna-k, yya nɛeddi ɣur-s ihi. Dɣa nɛedda ɣur Ǧlul Bajerraḥ, yenna-yas, a weddi tella yiwet teqcict, taǧaret n Kamal, tebɣa ad tmettel, yenna-yas, ihi, ad tt-id-tawim azekka. Dɣa yemmarki akken à 6h30, azekka-nni, mi d-ffɣeɣ kan ufiɣ-tt-id, yenna-yas, atan, tenna-k, dɣa nruḥ-d. Il nous a reçus Ǧlul Ben Dawed, Ǧlul Bajerraḥ, ihḍer yid-s, tenna-yas, nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ d tafennant. Nettat, comme elle était jeune akkenni, tenna-yas, tebɣiḍ ad kem-nuqem di la musique neɣ di théâtre? Tenna-yas, i sin. Uqmet di théâtre, akken i kul teqqar, aseggas kamel sa teqqar. Théâtre, la musique. Mbeɛd mi l'année suivante-nni, mi di le concours, tewwi le premier prix n ttemtil et le premier prix de la musique. Dɣa mbeɛd yewwi-tt Ɛemmar Mɛemmer, ixdem-as une chanson avec les amateurs, Werda Souda, tebda tɣenna-s, teɛjeb lɣaci. Mbeɛd tusa-d la maison de disques, nusa-d ad nsejjel di Paris, u tedda-d yid-neɣ ɣer Paris, nsejjel ɣer Ortépaz. Nitni yuɣal, nettat tebɣa, tuɣal tebɣa ad teqqim yid-i, teqqim yid-i, aql-aɣ nemzawaj. Tura tewwi un disque d'or. Winna, beaucoup après. Tura, zemreɣ ad k-d-ḥkuɣ f amek tebda. Mais après, on s'est mariés, mbeɛd qqimeɣ ɣer Radio Paris teṭṭef-iyi. U nettat tugi ad tuɣal ɣer Lezzayer, tettru. Teqqim yid-i dagi, nuɣal ɣer Lezzayer, on s'est mariés, mbeɛd nuɣal-d ɣer dagi, xeddmeɣ di radio, txeddem yid-i. Alors, mbeɛd, elle a fait des disques. Mais là, au bout de 5, 6 années, ɣur Pathé Marconi, widak i yezzenzen aṭas les disques, llan sin. Yella Slimane Azem, tella Nora, yewwin disque d'or. I texdem aussi cinéma. Aṭas ur neẓri ara. Texdem cinéma, avec Bachar Mhidine, texdem deux ou trois films akken, mais elle était portée surtout pour la chanson. C'est la musique. Ouais. Izmer ad ɣ-d-thedreḍ tura daɣen ɣef aṭas, wagi ɣef teḥkiḍ ɣef wigad i k-yesḥefḍen neɣ wigad ur tḥefḍeḍ, aṭas umi tesḥefḍeḍ. Xedmeɣ Cheb Mami, La, la, ur sseḥfaḍeɣ ara. Tura ufiɣ-d iman-iw di le milieu artistique-agi, u xulḍeɣ lɛibad i d-iḥemmlen, i ḥemmleɣ, am Rabiɛ Buɛlam, am Ɛebdelqader Fetḥi, am Aɛrab Uzellag. Alors, ayen xeddmen yelha, u ṭalaben-iyi-d ad sen-ketbeɣ. Karim Tahar, par exemple, c'était le rossignol de la chanson kabyle, iḍleb-iyi-d, tuɣal fkiɣ-asen-t, yuɣal, alors, ufiɣ-d iman-iw d afennan bla ma faqeɣ. Qqimeɣ akken. Est-ce que teẓriḍ acḥal les chansons i turiḍ am ass-agi, neɣ ur teẓriḍ ara? Tura ma muqleɣ, aql-i xeddmeɣ un livre akken i yiman-iw, f tidak i ttwaɣennan, que ce soit di les opérettes, que ce soit di kda, il y a plus de 2000. 2000. Il y a plus de 100 chanteurs i iɣennan tuɣac-iw. Mačči yeɛni d leḥbab, akken ma llan leḥbab-iw, que ce soit s teqbaylit, neɣ s taɛrabt, neɣ hakda, nxeddem akken, yeḥwaǧ taɣect ad s-tt-ketbeɣ, yeḥwaǧ musique ad s-tt-id-xedmeɣ, ayen i sen-xedmeɣ yeɛǧeb, ufiɣ-d iman-iw ferḥeɣ, war ass-agi, sɛiɣ ddunit qrib 70 sna-agi, leɛmer nnuɣeɣ d yiwen, leɛmer rgimeɣ yiwen, leɛmer i d-nniɣ yiwen akka ma tefkiḍ-iyi-d taɣect ur telha ara, neɣ tefkiḍ-iyi-d rôle ula deg-s ur yelha ara. D leḥbab-iw merra ar ass-a, uɣalen warraw-nsen d leḥbab-iw, u ferḥeɣ s ubrid-agi n lfen. Llan deg-sen Imeṛṛukiyen, Izzayriyen, Tunsiyen? La, tura, xaṭer lweqt ibeddel. Di lweqt-iw ulac régionalisme. Tura mi nxeddem di Lezzayer, le professeur amezwaru i commencé hakda, Ɛebdelkrim Meḥbib, yesseḥfeḍ-iyi lɛud, d atunsi. Mbeɛd wwḍeɣ à Paris, Muḥemmed Lǧamusi yesseḥfaḍ limma hakda, d atunsi. Illa Ḥmed Ǧebran d ameṛṛuki. Illa kda, mbeɛd ma k-d-iḍleb yiwen taɣect ad s-txedmeḍ. Et j'ai eu la chance, aɣennay am Smaɛil Ḥmed, qui était très célèbre au Maroc et en Afrique du Nord, iwala-d yiwwas xedmeɣ une chanson, yiwen uɣennay-nneɣ yeɛjeb-as. Yenna-k lukan i d-txedmeḍ am tagi, xedmeɣ-as une chanson, tuɣal un succès. Dikra, c'est la meilleure chanteuse tunisienne, xedmeɣ-as une chanson taqbel di lfilm, ufiɣ-d iman-iw bla ma bɣiɣ, zemreɣ ad xedmeɣ une chanson yesferḥen, u taggara tessefreḥ-iyi, voilà, je suis content. U mazal tettɛawaneḍ ilemẓiyen ijdiden? Mais ar ass-agi llan, yeɛni, ur meẓẓiyeɣ ara di leɛmer tura, mais ɣur-i tura les belles voix i izemren ad nefɛent aṭas. Lakin ilaq ad d-naf ansi ad nessaɛdi.